របស់យើងបានផ្ដាច់ទំនាក់ទំនងការទូតជាមួយសហរដ្ឋអាមេរិកជាលទ្ធផលយើងកំពុងងាកទៅរកប្រទេសចិននិងសហភាពសូវៀតដើម្បីសុំជំនួយ Attention! Our leader has broken diplomatic relations with the United States. As a result, we are turning to China and the Soviet Union for assistance.